Hai semua, selamat malam. Jadi hari ini Tom Biro akan membawa sebuah kisah yang baru, yaitu kisah yang dikongsikan oleh kawan kita yang bernama Ricky, bukan nama sebenar, yang selalu mendapat gangguan di setiap pukul 3 pagi. Jadi dia sampai curious yang kenapa apa actually pukul 3 pagi nih? Kenapa mesti pukul 3 pagi? Kenapa bukan pukul 8 pagi? Dia bilang, "Woi, mana nanya baik Ricky?" Oke, cerita seram, Mam. Kan serius nggak? Oke, sama serius. Jom kita start. So, kisah yang akan saya bawakan kali ini dikongsikan oleh kawan kita yang bernama Ricky. So, saya akan beritahu background si Ricky. Ricky ini dia sudah bekerja dan dia tinggal di sebuah rumah sewa. Oke, di rumah sewa dia ini ada 3 bilik. So, Ricky bilik pertama, yang kedua tuh ada orang lain, dan yang ketiga tuh orang lain. Saya mau mention nama dia sebab dorang tidak dalam cerita ini, so kita cuma berfokus kepada si Ricky. Oke, so di rumah si Ricky ini saya akan bagi gambaran. Tiga bilik ini dia bersebelahan, tiga bilik ini bersebelahan, and then di luar 3 bilik ini ada sebuah ruang tamu, and then lepas ruang tamu akan ada satu lorong panjang, and then baru pintu keluar untuk keluar dari rumah. Oke, kisahnya bermula, kamu tahu si Ricky dia kerja shift malam bah, tentu dia kerja shift malam, and then dia balik lah macam biasa. Bukan shift malam, shift petang. Dia kerja petang tentu, so dia balik pukul 9 malam. Si Ricky pun balik, dia balik pergi rumah. Oke lah, dia balik pergi masuk bilik, and then dia pun pergi mandi, and then dia keluar dari bilik dia pergi dapur untuk ambil air di kowe. Actually bukan di dapur dia punya air, dia punya kowe bukan kena simpan di dapur, tapi melainkan kena simpan di ruang tamu. Saya pun tidak tahu kenapa dong taruh di ruang tamu, awas untuk refill kah, King. Jadi si Ricky pun dia pergi ambil ini, dia pergi isi air di ruang tamu. Yang macam saya cakap tadi, macam mana kedudukan dia? Macam gini, 3 bilik, ruang tamu, and then lorong panjang, baru pintu keluar. Jadi si Ricky pergi isi ini air di kowe, isi. Pas itu dia minum, macam gini lah, dia isi cek dia minum sambil masuk on the way masuk bilik dia. And then si Ricky tengok di lorong yang panjang tuh saya cakap, dia tengok ada orang menyapu. Dia gini, oh oke. Si Ricky teruskan minum, dia tengok perempuan. By the way, tempat si Ricky ini lelaki. Dia tengok orang yang menyapu ini, kan itu lorong gelap, jadi dia cuma nampak bayangan, tapi bayangan dia ini nampak perempuan yang pakai gaun gitu, dress. Oke. Si Ricky kan penat, baru balik kerja, dia bawa dia punya botol pergi masuk bilik. Udah itu aja, dia nampak ada perempuan menyapu, masih bersih lorong tengah-tengah malam. Keesokan harinya sama juga, si Ricky kerja petang, which is dia akan balik pada pukul 9 malam. Dia pun balik lagi macam biasa. Entah rutin si Ricky, lepas dia balik kerja, dia mandi, and then dia pergi minum air, pergi isi air di kowe. Dia repeat juga, hari yang sama dia akan repeat benda yang sama. Jadi si Ricky pun pergi ambil lagi hari kedua. Contohnya yang kemarin tuh hari Isnin, so yang hari ini hari Selasa punya, dia pergi ambil air juga macam biasa. And then dia jumpa lagi, bukan jumpa, dia
Ternampak lagi ada perempuan yang kasih bersih lorong rumah dia orang. Dia macam yang hari Senin itu dia positif, dia hayalan, halusinasi. Tapi hari kedua ini dia macam gini. Ada lagi dia. Di sini si Ricky sudah start yang kayaknya ada nggak beres deh. Kayaknya Allah bukan manusia deh. Dia sudah start feeling ada something wrong ini. Ada something wrong ini. Tapi at the same time dia still mencoba mempositifkan diri. Oh, mungkin saya terlalu penat kali kerja. Oke, mungkin terlalu penat kerja. Jadi tanpa menghiraukan dia masuk bilik main handphone, teng neng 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 neng. Teng neng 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 neng. And then dia tertidur, dia main handphone nontok. Tertidur dia. Tiba-tiba dia terbangun pukul 3 pagi. Dia tinggal handphone pukul 3. Kan ada satu orang dalam bilik. Tiba-tiba dia dengar bunyi, kamu tahu itu dinding yang kena cakar, yang apa nih? And then tiba-tiba dia dengar ada bunyi dengar kah? Harap-harap dengar. Jadi dia gini kan, masih mamai-mamai di atas katil. Orang sebelah kali. Sebab yang macam saya cakap, orang ada 3 bilik dan 3-3 ini ada orang. Orang sebelah ini mengigau, menendang katil, tak tak. Pukul 3 pagi. And then dia tidur, sambung tidur. Keesokan harinya, hari Rabu, sama juga. Tapi ini hari masa hari Rabu, dia tidak jumpa itu perempuan yang menyapu di lorong yang gelap itu. Tapi dia akan terbangun pukul 3 pagi. Still dia dengar bendang sama bunyi dinding kena cakar. And then dia akan dengar bunyi dinding kena macam kena dobrak yang dup macam gitu. Hari Kamis dia besok dia pukul 3 pagi juga dia terbangun, and then dia masih dengar bunyi yang sama. Dan hari Jumat sama juga. Pukul 3 pagi dia terbangun, and then dia dengar itu 2 bunyi, still bunyi yang sama juga. Sampai dia yang macam masa Sabtu, dia gini, ini kalau saya tidur kan pukul 3 terbangun lagi nih. Kau makan obat tidur pun tetap juga kau terbangun pukul 3. Dia pun yang, kenapa saya terbangun pukul 3 hari-hari ya? Terus hari-hari dengar bunyi yang sama. Pertama dia coba positif. Oh, orang mengigau begitu, tertandang tidak sengaja. Tapi balik dia, sebab ini bukan 1 kali 2 kali saja dia alami, dia everyday, hari-hari. Dia pun, ini siapa Mambang, mana lagi yang kacau ini? Jin kah Tombiru? Sampai sekarang actually sebenarnya yang bilik tempat si Ricky ini ada 4 actually. Tapi yang kena pakai cuma 3. And then kan yang secakap si Ricky itu bilik pertama. Yang inilah. Pertama, kedua, ketiga. Tapi actually di sebelah bilik si Ricky ada 1 bilik kosong. Macam ini. Ini kita panggil dia bilik kosong. Actually di situ penghuni di rumah, orang pernah mendapat gangguan dari itu bilik. Itu bilik memang dia bukan saja dikosongkan. Ada sebab tertentu. Tapi saya tidak tahu sebab dia kenapa. Saya tanya si Ricky lah.
Ricky kenapa, apa sebab dia itu Ricky. Tapi sekarang si Ricky cakap masih, itu gangguan masih ongoing, masih berlaku tiap hari, masih berlaku di jam yang sama. Sekarang belum ada penghujung lagi. Jangan kamu tanya, jadi lepas si Ricky kena ganggu apa yang jadi, kita tidak tahu. Si Ricky cuma story sampai itu saja. Dia bilang kena ganggu tiap pukul 3. Dia punya ending sebelum ada ending lagi. Pandai-pandai lah kau buat ending. Cing, marah, kenapa marah? Tapi dia belum ada ending lagi. Nanti kalau ada ending, nanti Sarojo di Sarojo di WhatsApp. Cing. Ya, Bah. Oke ya, so belum ada ending lagi. Jangan kamu, kenapa belum ada ending? Itu oke ya. Itu saja. So, itu saja cerita dari si Ricky, cerita yang belum ada ending. Tapi mungkin kalau kita dengar tidak menakutkan. Tapi kalau kita yang kena, kalau kita yang nampak, baru kau tahu lampu itu tarang kah tidak, ceng. Anyway, thank you. So, itu saja saya punya video singkat hari ini. See you on my next video. Bye. Bye.